lha ho, haosa ho jouse ahin, kiloikhomna jat chom chom, Kuki Inpi a kona bahkai jat chom chom kiloikhomna ho ahin, chule lasa ho, inam sung uva lasa ho ahin. Mipi ho kitup theina dinga eivetkolpeh u ITLF Women Wing nute ho, nungah ho ahin, media lang ahin, lam chom chom a tuni lha i program u lolhin theina dinga pan hung la mipite ho jouse le in muna lunggil a eitaopeh ho jouse u nachung cheh uva Pathen minin kipa thu kahin phonge. John sir pan chomcha khat nan man ding ahi tin. Kei jong chomcha khat mang dia chung kigong kahi thouvin. Kamitlhi lonsah lou ding kati jongle ahithei pon. Koiham asen ji ngailou ding. Mi kingailu cheh cheh jongle, kei a dinga hibang mantam hi ngailou ti chu umthei mong mong lou ahijeh in, kamitlhi jong hung longdoh jeh in, hijongle akipah lou kahipon. Kipana mitlhi joh ahi ti chu eina hetthempeh diuvin kahung tao nalaije. Hiche la chungchang themcha khat kasei nomin, phat sot lou dingin. Ka inneipu hin Pathen jalin la 700 val asemdoh tan. Nam la hi 100 val ahin. Ama hin nampi hi angailu mong mongin lekha school kiti amu khalou hi ama hin. School kiti mu khalouva, lou bu a, Thadou lekhabu sima, eipao hin kijih thei a hin sim thei pa hi. Ibola Pathen in hibanga hetton ham ti hi, keima le keima jong question kakibol jin ahi. Hiche pan hibanga nampi angailutna nam la sem ho jouse lah hin, numei hi kiphaji lou chu. Ilungthima hi haosatna ding, phatchom ding bou bou khu kigel ji ahivangin aman hiche la jong hi ahin sem ni hin, interview na hoa jong kana sei tan. Asa ding jong hi kei hin kalungthima hi mi khat kasei. Ama nomlou ahi. Hiche chu hilou ding ahi sian. Nam pumpi a dia Pathen in eipeh hin keiman gong nange tin. Ahin gong gongin hitabanga inam pumpi uva jat namkim, ikikhailhah nau namkim paovin sahdoh thei dinga hung um jong hi kagel ji le abol ho hi hoi kasah maman. Kakipah jin. Hiche amasapen a kisadoh hi release akibol man louvin akilhadoh tan. Abana hi phatecha release bol ding ti hi keini jong lupna jal khona kakihouna hun agenda khat chu ahi. Hiti dia kahin lhaipi laitah uva hi, hiche tabang hi hung lhunga aman ahinkho chan gei ahin phal ahi hi. Tunin ahin sangin athi nunga ibol pau hi loupi kasa jon. Ahin buipi ho jouse chunga kipa thu kasei e. Eihon jong igel sang jo diu katahsan in na. Tunia ama um tahih jongle loupi tah a itohdoh pau hi, ikipumkhat nau le keiho insung nei ngailut nau, nei gelkhoh nau ahi ti kamu chen in. Nangho jouse jalin Pathen kathangvah in, Pathen in phattheina boh hen ti chu, hiche la ama dam laiya patna hiche program ana kigon dan chu neocha kahin seidoh hin tin, abana joint artist ho chunga hin kakipah mong mongin, kikipah dih dih jongle amaho chunga hin kikipah dihset ahi, ajeh chu ipi ham tile, sun le jana imu louva, lhaipi uva kei hi cheng khat jong kaleu lou, katha jong kapat lou, kakamchang khat jong kakeh lou ahin. Lunglengvai tah a hinkho kaman ho eihetpi uvin, theina thei chana alhai uvin, boina tamtah um jongle gunchu tah a pan hinla, joint artist ho jouse, nangho jouse chunga jong, keiman Pathen minin kipa thu kaseiyin, seina ding lom tah tah a kasei khah lou um jongle, nei hetthempi diu jong kataona hin tin. Kei dingin sei ding imacha umpoi, kipa thu sei chu kakin ahi jenge. Chujeh in, muntina lunggil a eikappi a eitaopi ho, gam chom chom a inam mite ho jouseu le, eiho lah a um ho jouse, nabonchauva chung uva hi, kakipah e ti kalval hi sei ding imacha kahepoi, nabonchauva chung uva meithai chaga henlang minu mipa chapang nungah gollhang, ibonchauva chung uva hin, LS Mangboi aloinu hi akipah mong mong e ti hi, ina um hon jong, hilai a hung lha ho jousen jong, nei hetpi diu, Pakai mina kataona ahi e. Hichan chu kipa thu a kaseidoh thei hin tin, chule nataona uva neisuhmil lou diuva kangaichat pen chu kei jong chapang kahi. Ahinlah kaji le Pathen in sontah a eikoina mun a hi, eisun hon tabanga hinkho kamandoh a, kachate lhagao lam le tahsa lama pilhing tah kasoh theina dingin nataonau vang kangaicha jinge ti hi nakom uva temna kanei hin tin, achaina dingin la 700 val asemdoh hi, tun adalhah, aloinu keiman alona ji jong kahepoi. Ngailut jal a sanom jong hung um intin, deisah jeh a sanom jong hung um intin, hitobang ho aum kha hijongle, tunia kipatna hi, kusa inei uvin eihon la sem ho kiloikhom, Kuki songwriter ho koma hi kapehdoh ahitai, amaho khutna idei ingai u aum kha hijongle, amaho toh ikihoutoh uva, amaho hetpehna isahdoh diu ahi ti jong chu achaina kahin phondoh hinte, seikhel seival um le Pathen minin kingaidam ute, kakipah e.